Duhdawtmi nan zaten hitawk hmun ihsin cibai ka run lo buk a si. Tuiṭum ah video tawite thlirkhawm ding ih ka rak duhmi cu ziang si timi run simfiangnak malte run nei ta sehla. Salai Peng Hlawnceu timi Chinlung Media tlangaunak ih an simmi, a relmi ah thazaang ka ngah em em mi le nannih khal in ṭha nan ti cio ding ti ruahsannak nei in video tawite thlirkhawm ding kan rak si ih, a run simmi pawl ziangmi si ti le a tlangpi in CNA, CNF kum 30 kum 8 a si zomi in dothlennak kan rak tuahmi, tui kum 4 sung dothlennak kan rak tuahmi pawl hi kan domi kan ralpa pawl, kan ralpa a simi, lole kan domi ralhrang pawl a simi thleng kan duh ih do cimit kan rak duh vekin kannih khal ziangmi si dothlennak ah thleng kan ṭulmi, ziangmi ha do let do aw thleng kan ṭulmi timi pawl khi a run simfiang ih, tu hi anmah CNA, CNF lam lawng kha anmah hrang lawngah khin ruah lo sehla. Tu a ding thar tete CDF zapi huap in siseh, kanmah CNO, CNF lam in khal siseh, zo khal hriamkai mi zo khal in theih sehla ṭha, ruahkhawm sehla timi hi ka duh ngaingai ih ṭha ka rak ti ih, himi pawl hi tu hi kan ram zalennak dingah, kan Chin ram luatlatnak dingah maw, zalen zetin kan hmu ih, zalennak a tak ih kan co kan ton theinak ding hrang ih, himi a thusimmi pawl hi thlun thei cio hai sehla, cule hman cih thei in nunpi cio hai sehla timi hi kei khal in ka ruahsan zet ih, nang khal in tuah, himi video na ngainak ihsin thazaang na ngah ding, ṭha na rak ti ko ding. Tu a bikin a rak simmi pawl hi tu CNA, CNF kum 30 kum 8 sungah ral kan do, ram hrang hna kan ṭuan kan ti, kan lenit kaimi pawl maw, kan hnaṭuanmi pawl, peng sung ih hna kan ṭuanmi pawl, mah le pumpuarnak men, mah le hlawknak men, bulpak le innsungsang hlawknak men maw a rak si ding. Curuangah dothlen kan si ding ahcun, dothlen taktak ih hna kan ṭuan a si ahcun, kanmah kan thinlung put, kan ruahnak, kan ṭuansuakmi pawl khal a ṭha lomi pawl, mipi a thlun thei lomi kan nunzia le kan nuncan dan, kan hruai dan pawl khal do thleng tlang uh si timi pawl hi a ausuakmi si. Ṭha ka ti ngaingai tu ahcun kan zapi tein ngainak kan nei khawm ding maw, kan thlir khawm pei. Nihin ni do kan thlenmi kan ralpa do thlennak lawng si loin atu atu kanmah zong chambaunak le tlamtlin lonak, hlawhtlin lonak hmuitinh ngaingai kan ngeih ṭung lo a si ahcun thlen ve kan herh ti kha hruaitu hna zong nih i hngalh ve uh si ti kan duh. Nihin ni kumpi kum 4 chung pau dothlennak siseh, 38 chung Chin ram Chin miphun ca dothlennak kan tuahnak ah zeidah kan chambaunak, zeidah kan ṭhawn lonak, zeidah kan dernak, zeidah kan ṭhawnnak a sum ah tami hruaitu kan si a herh. Hnupil a herhnak ah a pil ngammi si kan herh. Hmaifon a herh tikah ralṭha in a fong ngammi si kan herh. A ruang cu kan dothlennak cu mipi dothlennak a si caah mipi dothlennak cu mipi nih a umpi ti kha 100 ah 100 kan hngalh. Cuti mipi nih a umpimi mipi dothlennak a simi ralṭha tein mipi he ṭangṭi in hmai ah kalṭi a herh caan ah kalṭi ngam i hnupil a herh caan ah a pil ngam i hruaitu kan si kha a biapi taktak. Cucu kan si ṭung lo a si ahcun dothlennak rian kan ṭuanmi, kan hruaimi hi miphun dothlennak a si lai lo. Kan tlaihmi rian hi miphun rian a si lai lo. Cucaah cun dothlennak kan tuah tikah kan ral tiah kan ruahmi kan hmuitinh dohthlen lawng si lo, kanmah pumpak kan hruainak bu zongah thlen a herhmi, doh a herhmi, dohthlen kha kan rian a si ti kha fiang tein chim ka duh ko. Nihin kan pa nih van chimmi ah khan van pehpiak chih le van nolh chih ka duhmi pakhat a um. Cucu zeidah si ti cun, nihin tlang Union of Burma chung i kan dothlennak ah, Union of Burma chung i miphun dothlennak ah KNU an kuainak kong a chim cang, KIO an kuainak kong a chim cang. Cun Shan ram lei sining a chim cang. Kanmah Chin zong hihi kan si te kho men a ti, kan si diam cang. mipi nih kan i fiang hau. Ni zohman hau si. Chinland Council, Chinland Government tang ah kan um ko a timi CNA, CDF pawl. Ka ṭha ten ngai si. Pakhat tang ummi ralkap kan si taktak. Nawlngeihnak pakhat tang kan kal taktak maw? Miphun dothlennak ca kan kal taktak maw? Pengtlang ca dah kan kal? Mah le township nawlngeihnak ca dah kan kal? Cucaah cun hi kan dirhmun hi ti ko lo ahcun KNU kuai bantukin kan kuai kha si ko. KIO kuai bantukin kan kuai kha si ko. Sianram aa ṭhekdarh bantuk kan i ṭhekdarh kha si ko. 2021 ah ka rak chim cang. Hi ko. Kan phak lai ka ti. Kan phan cang ko. Ni CB kan timi hna zo. A liam cia khan ka run sim zo. 2021 ah khan ka sim zo mi si ti si maw? Hei, a simi pa hi ṭha taktak si. Kan kuai ko. Cu vialte a hrampi hi ralhrang lawnglawng si loin kanmah zong kan si ko tikah nihin ni ah i check kan hau, i fian kan hau. Cucaah cun kan dothlennak hi miphun dothlennak kan tuah ko a si ahcun cu miphun nih a herhmi dothlennak tuahnak hmuitinh kha fiang tein a phuangmi hruaitu kan si zong a herh ve. Nihin ni Wa an ṭhawnnak mi khi kan pa Doctor Chan nih chim cang kha. Nationalism ruangah a si. A hmaan tuk. Wa an i thawhkehnak cu a taktak cun anmah te hmanh an dir kho lo. Bamapi community a si miau data tang nih a rak ummi Wa miphun aa timi sianginn hmanh a rak kai lomi Lailei khuate kan dirhmun in ramvaih le sakah a huam miphun sinak in cu Bakapa tangah an rak um i cu Bakapa tang cun 1998 ah anmah tein atu lio i CDF chuah bantukin a rak chuak a si. Sinain anmah Wa miphun dawtnak taktak le thisa an ngei tikah anmah Wa penram chung sersiamnak le humhimnak kha an i hmanthlak i nihin ni tiangah phundang ka chim cun Wa nationalism kha thukpi in an rak dirpi tikah Union of Burma zei a caan can lo ah an buai lo. Wa ram kanmah nih kan pen khawh cun a za. Cucu nihin ni an teinak si. Cucu an ṭhawnnak si ti ka chim. Nihin ni kan thlang i ummi Arakan pawl kan zoh rih lai. Arakan Revolution khi atu i AA lawng khi an si lo ti cu mi zapi nih kan hngalh cang. Zei ruang ah dah Khaing Maw Lin hruaimi ALP pawl an ṭhawn lo? Keimah nih ka hmuh khawh tawk te ah an dothlennak khi Yakhaing miphun le Yakhaing ram ca an ti nain Union of Burma i ukhruainak thlennak hi an hngah zungzal tikah zeitik hmanh ah an dothlennak a ṭhawng kho lai lo timi kha zakhat ah zakhat a fiang. Cu ruangah cun nihin ni ah cu ALP pawl nihin ni Sawmiah Raza Lin nih a hruaimi hna party hrap hriamtlai hrap in an umnak khi si. Sinain Thawng Myat Naing le Ngu Thawng Aung nih an hruaimi hna AA cu Kawlrampi aa thlen thlen lo ah an buai lo. Yakhaing ca, Yakhaing ram le Yakhaing miphun ca an hmuitinh fiang tein an hngalh i nihin ni Kawlrampi Union of Burma chung i dothlennak tuahnak ah aa thlen thlen lo ah hmai i thlak loin anmah hmuitinh tu ah hmai an i thlak i an hnu in a dirmi mipi ah an i hngauh i an hmai in mipi ca an kalpi hna tikah nihin ni Yakhaing ram i township 17 ah township 14 an rak a si. Cu lawng hmanh si lo, zeitluk khan in dah an miphun dothlennak a fehfuan khawhnak hnga ding ca tiah Magway ram ṭhen ah ral an tu, Irrawaddy ram ṭhen ah ral an tu, Bago ram ṭhen ah ral an tu. AA, sorry, Yakhain ram khi hauhruang an i kulh cang atu ah. Chin ram Paletwa an kan chuh lawng si loin Paletwa a chut kho ṭhan ding Chin miphun khamnak ding caah CB a hman. Cucu cu nihin ni AA i a ṭhawnnak a si. A si kun ah Chin miphun zei ruangah dah nihin ni kan ṭhawn lo? Zei ruangah dah kan lung aa rual lo? A fiang tukmi pakhat cu, keimah i a fiang tuk i a ka hmuhmi cu, kan dothlennak, miphun dothlennak ah a kalpi kan tlawm. Chim tlak lo kan si. Si, himi a relmi tla hi te. Kan hriamnam hi miphun dothlennak hriamnam. Ṭha ka ti na si. Kan lungput hi miphun lungput ah kan kal. Nai Doctor Chan a chim. Nationalism ka timi miphun dawtnak, miphun tisa lungput a ngeimi kan si. Hi ning tein kan kal ahcun atu in kum 50 do kan thlen zongah hi nak hmanh in kan i ṭhencheu deuh rih lai. Hi ning te kan si ko ahcun zeitluk in mipi nih phaisa a nuainuai in kan i bawmh zong, kan ram chungah sui khawrpi um zong, kan miphun dothlennak kan kal lo. Hi zo khalin hi thei ding le thlun hlan ding hi thupi nasa. Ṭha lo lo si himi pawl hi maw? Tu simi pawl. Wa ram 1989 in, 1989 in rak dirmi Wa cu lio i an dirhmun in nihin ni ah hi dirhmun an phak khawhnak dirhmun khi Chinmi nih zei ruangah dah kan phak khawh lai lo? Wa an rak dir ka i, Bakapa sinin an rak chuah ka i, an sining le kannih Chin miphun dothlennak kan tuahmi kan sining hi aa dang tuk. Sinain nihin ni tiang zei ruangah dah kan ṭhawn khawh lo ti cun, nihin ni tiang zei ruangah, nihin ni ah zei ruangah dah Wa pawl an ṭhawn khawh ti ahcun, a fiang tuk mi cu an hriamtlaihmi an miphun ca a si, kan hriamtlaihmi nawl ngai si. An dothlennak an ram ca a si, kan dothlennak pengtlang ca a si. An hmuitinhmi miphun ca a si, kan hmuitinhmi pawkhimnak le rumnak le sinak ca a si ti kha. Hi tawk hi a simi hi dik nasa ti aw. Annih hi an hriam kaimi le hriamhrei an kaimi pawl hi, hriamnam pawl hi, thuneihnak le mi uk beh duhnak maw, mi nam neh duhnak si loin, miphun hrang le ram hrang taktak i an ṭuan a si. Kannih cu ziang si ti le, mi nam nehnak le mi uk behnak maw, mi tlun i thuneih duhnak in hriamhrei kan kai timi a vun simnak si. An a ṭuan, annih Wa pawl an a ṭuannak ahcun miphun le ram hrangah ti thei tawk hna an ṭuan. Kannih ram hrang, kannih kan a ṭuan dan cu kanmah i bulpak sahimnak le innsungsang kan pumpuarnak men i hna kan ṭuan ti a vun relmi si. Himi hi Zo pawl kom khal ka ti, Zo pawl kom cia ka ti lo. Hriamhrei kai. Tu kan Chin ram i hriam kaitu pawl hmuahhmuah in thei cia uh sila, CB khal in siseh, CNA khal in siseh, thei cia in thlun thei cia uh sila. Cule fimkhur in himi hi thei tlang uh sila timi hi ka rak duh ngaingai ruangah khan, tuizan ah ka vun sim ve duhnak si. Kan ngai peh sal ding maw, malte? Fiang tlang ko in tuzan ah chim ka duh. Cucaah cun zei phu, zei phu ka ti lo. Nihin ni ah kan dothlennak, miphun dothlennak kan i hmaithlak a si ahcun, miphun dothlennak a ṭhawn khawhnak hnga ding caah hruaitu change timi kalpi kan hau ti Doctor Chan i chimmi kha von belh chih ka duh. Si, malte kan lut ve ding. Hruaitu thleng awk duh lo maw, hruaitu ka si ti i a hlan i hruaitu si ringring. Ṭhansopinak um lo, thleng danglamnak um cuang lo, mipi hruai thei cuang hai si lo i hruaitu kan si ringring tla hi, ṭhatnak in suahpi lamlam lo. Tu in hruai rero tu, khatlam pawl kan ti men ding. Anmah khi Salai Lungthli Tum in tla ca tampi run ngan dah kha ti. Anmah pu paro vekin an fing khoi tikah kanmah lo cu ne, a hlanah kum hi zat kan rak tuar zo, kan ṭuan zo ti lungput an rak nei ringring tikah kha tuni tiang kan ram ah ṭhatnak suahpi dah lo. suahpi thei ding khal khi lamzin hi a har nasa, a pit remrem. Cuangah tu kanmah CNO CNF lam khal in siseh, CB hruaitu dangdang khal in siseh, CC lam hruaitu, CNA CNF lam hruaitu khal in siseh, kan thleng awk ding hi a thupi ngaingai. Kan hruai awk dan le keimah chairman ka si ahcun ka si ringring ding ti vek lungput maw, keimah thuneitu ka si ahcun keimah ih thuhnuai ih um lo cun ti vek lungput tu kan domi Kawl ralhrang pawl vek ih lungput kan nei lo ding hi a thupi ngaingai a si timi te kha hitawk ih run simmi pawl a si. Himi hi kan thlun thei cio ih, thupi in kan ngai a si ahcun kan ram hi ṭhat lo ngainak um lo. A ṭha ding lungrualnak khal kan feh tlang vivo thei ding timi hi kei cun ruahsannak ka hmuhmi a si. Kan ngai peh sal ding malte. Cu change kan tuah khawhnak hnga ding caah cun nihin ni ah hodah a biapi? Mipi kan biapi. Hruaitu, dothlennak a tuahtu hruaitu lungthin a biapi. Supporter pawl lungthin kan lungput ma, kan lungput si. Nihin ni keimah Zophei ka si ih, Zophei khuatlang lawnglawng in khin zalong emem in university hman va sa kho ko uhsi. Ram a si lo, miphun a si lo. Zophei cu A he B he, Khuathar he, Khuahlun he, khua zapi fon in khua 21 lawng kan si. Mipum 20,000 hman kan tling lo. Cumi cun zei bantuk zalennak le ṭhanchonak kha kan i tuah khawh? Tuah kho lo. Cucaah cun a tlawm bik ah Chin miphun kan sinak ah i fun ih Chin miphun kan ṭhawnter lo a si ahcun nihin ni kan dothlennak pakpalawng a si hnga ih, nihin ni nunnak thisen pek cangmi vialte pakpalawng a si hnga ih, nihin ni kan inn, kan lo, kan ngeihchiah chawva kan sungh ciami vialte pakpalawng a si hnga ti kha a pakhatnak ah ka van chim khawhmi si seh law, tampi lawmnak ka ngei. Hi hmuah a si. Lungawi um hi, in rak thlirtu pawl in nan hlawkpi cio ding ti ruahsannak ka nei. Cule in hruaitu tete, in hruaitu, rinsanmi upa pawl khal in thei cio hai sehla, cule thleng awk kan ṭulmi, thleng awk kan ṭulmi kanmah khal in thleng aw cio hai sehla, ti thleng awk uhsi la, cule kan ram hi ṭhat lo ngainak um lo, ṭhat thei a si ko. Cule lungrualnak khal hi ai in, doralnak pawl ti, dodalnak pawl kan kian vivo thei ding ih lungrualnak khal ah in funtom vivo thei ding a si timi hi, himi thu thaw pehpar in lo hlawm ka rak duhmi a si. Tu rak ngaitu pawl nan parah ka lungawi ih, hi video rak thlirtu pawl in thlir sual lo ten ti, ngai sual lo ten, kanmah in ti hrim, kanmah in ti hrim ti zawng ih si lo in, pawlkom a zo khal in kan theih a ṭulmi le thleng awk kan ṭulmi, tu ralhrang kan doh vek ṭhiamṭhiam in kanmah khal kan lungput, kan thinlung a ṭha lomi le kan ruahnak a ṭha lomi Chin miphun hrangah, mipi hrangah dothlennak ah thleng kan ṭulmi pawl kan thleng duh lo ih, kanmah bulpak sahimnak le pumpuarnak men ih kan hruai awk ih ke kan kar a si ahcun ziangtik lai khalah kan Chinram ah lungrualnak um lo ding, ṭhansonak khal um lo ding. Cuangah tu hi Salai Peng Hlawnceu ti in run hlawmmi pawl kan ngai cio ko ding. Cumi pawl ah ṭhatnak pakhat pahnih te tal sersuak cio a si timi te run lo hlawm ka rak duhmi a si. In thlirtu nan zapi parah ka lungawi.